Wow, lihat teman-teman, ada banyak sekali benda kotor berlumpur nih. Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Kita akan bersihkan ya. Kumpulkan dulu di sini teman-teman. Wih, mainan apa ini? Kita kumpulkan dulu teman-teman. Wow, sangat kotor berlumpur. Wis, topeng apa ini teman-teman? Kita kumpulkan dulu ya semuanya. Wah, motor GP sepertinya. Wih, ada tangannya teman-teman. Kita kumpulkan dulu. Wih, sangat kotor ya. Kita kumpulkan satu persatu. Oke teman-teman, sudah terkumpul banyak, saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersih nih. Kita bersihkan yuk mainan kotor ini. Oke teman-teman, kita bersihkan. Wow, school bus teman-teman. Untuk mengantar anak sekolah. Lanjut teman-teman. Wow, mobil apa ini kira-kira? Wih, mobil truk molen. Gokil sih untuk mengaduk semen teman-teman. Ini mobil apa ya? Bersihkan pelan-pelan. Wow, mobil pengangkut eksavator. Gokil, besar sekali teman-teman. Wih, ada tangannya. Apa ini teman-teman? Wow, ternyata ada huluk teman-teman. Gokil sih, sangat bertenaga kuat. Wih, mainan besar apa ini teman-teman? Coba kalian tebak. Wadidaw, ternyata motor GP teman-teman. Bagnaia clips the rear tire of Mark as they got on the power. Gokil sih, melaju kencang di sirkuit. Kita kumpulkan dulu. Wah, kalau ini mainan apa ya? Wow, dump truck ternyata. Mobil truk pasir teman-teman. Kumpulkan dulu. Wah, kalau ini apa ya? Wadidaw, ada lokomotif kereta. Kereta uap ini teman-teman. Gokil. Kalau ini apa ya? Warna hitam sepertinya. Wih, ternyata ini topeng Batman teman-teman. Sorry. Gokil sih superhero Batman. Lanjut teman-teman. Wow, mainan besar apa ini? Wih, ternyata ada palutor teman-teman. Gokil sih, palutor. Bukan dulu. Lanjut teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Wah, ada mobil pemadam kebakaran.
sirinenya ya. Wah, kalau panjang apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata ada kereta cepat. Wih, melaju sangat kencang teman-teman. Wah, kalau ini apa ya? Wow, ternyata ada mainan tembak-tembakan. Wah, sangat keren. Lanjut teman-teman. Wih, ada apa ini? Wow, ternyata ada pesawat. Pesawat terbang Air Asia. Bukan lagi. Wih, kalau ini apa ya? Wih, hehehe, ternyata mainan superhero Spider-Man. Gokil, sangat keren ya teman-teman. Wih, kalau ini apa ya? Wah, ternyata ada sepeda teman-teman. Can he make up the ground? The Japanese coming quickly. Nakagawa on the outside, and he flies. Sepeda balap. Wow, ada sirkuitnya. Wah, kalau ini apa teman-teman? Wih, mobil monster. Roda sangat besar. Wah, kalau ini apa ya? Wih, ternyata mobil balap F1. Gokil sih, mobil balap kencang. Ini apa ya? Wih, mobil kodok ternyata. Gokil ya. Wih, yang terakhir apa ini teman-teman? Wih, ada truk trailer. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan dan bersihkan nih banyak sekali. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye.